Sir, nwng khoroksa Dolai Hangkorni zonal chairman wngwi, nini bisingtwi nwng bwswk joratwi saiman, thangnai salo chini interlocutor hinwi chongjakmani Raibar A K Mishra. Tei bo to haste phai sokpaikha tabuk, haste phai sokpaiwi miya bubagra songbai bo achugwi meeting rok khailaikha. Tei aroni bisingni kok rok nini thani le bwswk joratwi saiman? Oboni bisingtwi Greater Tipraland made mano? Abo hai rok. Puilano chini takhuk media tai Haping TV channel no hambai. Tei puilano lukurokno jotono no advance Christmas chibai. Nini swngmung tabuk belai kheno kaham. Kei tabuk ang sani muchung man tongmano. Ang ani views se masa sinai tini nini swngmungni onusare. Bubagra to chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Debbarma khachuksa chini. Agini simi no sajak je chwng 70-75 bosor jabot chwng chini o ha Tripura o kwbangma rajnitik bodol wngwi chwng fight khlai laikha. Kwbangma chikon chikon ancholik dol bo achaikha. Ancholik dol bisingo achaimani bisingo TUJS, jeti Tripura Upojati Jubo Samiti ni je choba bai kisu le mankha. Aboni pore kwbangma chini Tiprasa bisingo no chapjakya wng thangkha. Wngmani yagulo A to Z bo dol bumung pharjakkha. Phiya chini Tiprasarokni je thangsuknani, bikhrani kaknani, chini manthairok maya, aborok mannani no naisingwi no chini khachuksa Sri Sri Maharaja Pradyut Kishore Deb Barman bo joto lukurokno kobokkha, Tiprasarokno, 14-15 lokho Tiprasarokno kobogwi je saka phaidi chwng thansao tongnai. Thansao tongmani pore nukjakkha chwng Tiprasarok 100% chwng thansa wngmaya phano romdi 80% to thansa wngkha. Kisu somoi ba kisisa jora bisingono o thansani mari srai srai nukjakkha. 2021 o chwng thansa wngwi no choba khlai laikha ADC election. ADC election khaimani pore nukjakkha o thansani mari, thansani je fruit, boni phol, 18 jon MDC manwi chwng TTADC chini Tipra Mothani government form khaikha. Abono thansani mari. Hingkhai joto lukurokno 14-15 lokho Tiprasarokno trust tongo Maharajni sakao. Ekmatro chwngno Tiprasarokno phiyogwi mannai ba chini constitution solution eba khe Greater Tipraland ri mannai Maharajno hinai jotono chwng Maharajni no logi ri rikha. Hingkhe aboni prekhitte Maharaj bare bare sai tongo, "हम कुछ आप लोग को देने के लिए है, मैं लेने के लिए नहीं है," hin sajak. Message rohorjak Tiprasa rokno. Abo chwng puito khaio. Aboni bagwi A K Mishra jeti tabukni nini question, A K Mishra je chini haste Tripura o phainai hinwi bare bare no date rijak, time rijak. Phiya chwngno kebengnai kwbangma tongo, aro nukjagwi tongo. Nini Jonojati Morcha hinwi jara CPM khainai rok, borok bo chwngno kebengkha. CPM bo kebengkha, Congress bo kebengkha. Je Tipra Motha, je A K Mishra phainai hinmani Tipra Motha jodi o date o phaikha hwnkhe Maharaj ni mileage wngnai, tei Tipra Motha ni mileage wngnai hinwi uansugwi kwbangma rajnitik dol chwngno kebengkha, abo poriskar. Erpore saka je onek jon chwngno bengaikha. Facebook, YouTube, kwbangma jagao swijak tongo je norokni interlocutor borok bophuru phainai, boko aphai khe question khlaijakkha. Abo bade bo interlocutor no borok bengai swnamkha, enter loko kotor rok hinwi porjonto bengaijakkha. Aboni pore uskango phaikha. Maharaj to age sajak, "Thora intizar karo, kisa wait khaidi." Ko wait khaikha. Tabuk dudh ka dudh, pani ka pani srai wng thangkha. Ang arono sanani muchungo chwngno je bengainai rok, chwngno titkari ninai rok, borokno puila jokhon airport ni ongkhorkha, aphuru kwbangma dole dole chini MHA, Ministry of Home Affair, Advisor North East ni chini A K Mishra bai malainani kwbangma borok thangjak. Hingke abono ang sanani muchungo je chwngno bengainai rok tabuk borok lachiya, ulta se borok se chini Ministry of Home Affair Advisor North East ni A K Mishra bai malai tongo. Abo to poriskar. Aboni bagwi ang lokono sanani muchungo. Chini manthai tamo maya wngnai ba? Chini manthai 100% chwng mannai. Greater Tipraland bo chwng 100% mannai, abo chini trust tongo. Karon abo Songbidan ni mutabik je Songbidan o swijak, abono twi se Maharaj bo fight khai tongo. Abo srai wngnai. Karon chini Tiprasa rok chwng thansa wngkha hwnkhe maya abo kunu jinis ta kwrwi, 100% chwng mannai. Interlocutor phaimani abono karon tabuk Maharaj bai malaikha, joto chini Tipra Mothani adong okrarok bai malaikha, borok kok chaplai tongo. Abo chwng norokni media madhyome ang nukha. Nini YouTube madhyome kwbangma ang bo o news no nai tongo. Maharaj bo o kokno sao je chini kaisa no dabi je Tiprasa thangsuknani hingke o Tripura hao Greater Tipraland nango hinai. Ani bagwi chwng Tiprasa 14 lokho Tiprasa rok chwng yoksama mannai. Kicha agwi phaikha chwng. Abo chini trust tongo. Tei abono ang sanani muchungo tini bibranto keu ta wnglaidi, Maharaj no puito chadi, thansao tongdi, thansao tongkha hwnkhe chini manthai kubuino mannai. Ekdino Mizoram onek andolon khaikha. Borok pathor hapung, Mizoram hapung, hapung sakao huijagwi bolong borok ya borok, tabuk bolong borok, bolong borok hino kebo bolong borok ya. Abo chini manthai odhikar ni bagwi baksa ba silai twina nangkha. Abo simi si, aboni bagwi Mizoram o bahai khe Laldenga ni netritwe borok je borokni sadin Mizoram ni bagwi andolon khai phuru kwbangma pathor rok bai 4G rokno butharwi silai segwi abo hai khe tini Mizoram sadin mano. Assam no khagwi Mizoram, Assam no khagwi Nagaland, Assam no khagwi Manipur je wngmani chwngbo nai naikha, Maharaj naikha. Tamo o chini ha Tripura o bo 184 jon rajani bongsorok Tiprasa rok kubui no komorwi thangsuknai. Ani bagwino chwng alada administrative mai hwnkhe chini odhikar, chini chamung, chini kanmung, chini chakri bebak sekjaknai hinwi uansugwino Article 2 and 3 mutabik chini o hao bo Greater Tipraland sanmani. Abo 100% mannai, dudh ka dudh, pani ka pani wngnai, ang bai bibranto kunu kok wngnani kwrwi, chwng ekmatro Maharaj no loge rikhai simi se abo joto solution wngnai. Chwng nukha o ha Tripura o CPM bo khainai kha, puila Congress bo khainai kha, 30 bosor, 30 bosor rajatto khaikha chini ha Tripura o. Tamo khna kha chwng, tamo nukha, bolongo mairung kwrwi, bolongo thangwi, tha chogwi, hakoro porjonto kwlai thikha, abo chwng khanai tongo. Tamo swlaijak kha ba o ha Tripura o Congress sorkar tubui. Erpore phaiphikha Bamfront sorkar. Bamfront sorkar tubnani bagwi ang abo media ni bisingtwi sanani muchungo. Gan porjonto chini Molsomo gan porjonto swnam laikha borok. Bahai khe swnam kha Bamfront sorkar swmai ti aini Tripura sorkar, Bamfront sorkar tonai ti aini. Mane, hai khe gan rok porjonto swnam kha borok Bamfront sorkar tubnani bagwi chini Molsom kok bai. Bamfront sorkar mangai ti aini, Tripura Bamfront sorkar mangai ti aini. Mane, abo ortho wngkha tamo, chwng Bamfront sorkar swnamnai, Tripura o Bamfront sorkar no swnamnai hinwi porjonto gan rok rwchaplai advertise khaikha. Kham bai, tam bai, mwsamung bai. Abo tongo. Tamo wngkha 35 bosor rajatto khaikha. Manik Sarkar mukhyamantri chakha, aboni swkang Dosoroth Deb, aboni mukhyamantri Manik Sarkar, sorkar wngkha. Tamo swlaijakha Tiprasa rok? Kunu swlaijakmani kwrwi. Chini hapung hataio, hapung hatai kaham kaham school tongo, branches kwrwi, lama kwrwi. Twi kaijago DWS ni hoite, aro tamo nukjago, IRP kwrwi, iron removing plant rijakya, iron twino nungwi ulta bohogo pathor kawi onek jagao baire o operation, kidney operation, pathor operation khai nang tongkha. Nini lama bo soling tongo, meramot khlaijakya. Pherang kwrwi, machaya manwngya, kunu salaijakmani kwrwi Bamfront sorkar. Aboni pore bo Bamfront sorkar 25 bosor lagator abono salai siwano hinwi 2018 o cholo paltai slogan bai nini Sunil Deb Dor theke suru khai, Biplab Kumar Deb theke suru khai kwbangma neta rok Tiprasa amchai habwi IPFT bai alliance wngwi sorkar tukha. Tukmani pore tamo nukjakha, IPFT o bo to chwng khwnao bwle tamo modality committee khawi chini manthai mannai. Modality committee bo khajakliya, IPFT 2018 bo ses, pes phaikha matro songdari sajla hai khoroksa chwng se IPFT ni montri Sukla Charan Noatia. Aphai obostha. Aboni bagwi ani views, ani je uansukmung, abo uansugwi no ang sanani muchungo, ang bo khub uansugwi naio je piring poroi ongyawi jodi thansao Maharaj ni sati tolao tongwi Maharaj no loge rikha hwnkhe salsa ni salsa chwng yoksama mannai, abo ani bisas tongo. Aboni bagwino yang yang naharyawi chwng usrute usrute Tiprasa rok pun masa bai party khlai laio, rubber phangnwi phangtham bai party khlai laio, uskini ban no mannani bagwi party khlai laio, ani bwsa de khoroksa chakri manno sorkar tongma ba hinwi party khlai laio. Aphai gilama kisisuk mannani self profit wngnani bagwi abo uansuk thangkhai Tiprasa rok chwng komornai. Aboni bagwi phaidi ang jotono koboknani muchungo. Chwng yoksama manani kasukha, interlocutor already phaijak, tabuk Maharaj song kok salai tongo, chini neta rok kok salai tongo, chini bwskango, chini pohor chwngsai phaio, Tiprasa rok kubuino yoksama mannai hinwi ani bisas ta tongo. Tai abono koboknani muchungo, chwng oroi poroi wnglaiyawi, chwng yang yasi yagra thangyawi, jehetu ADC bo chini sorkar, tabuk Maharaj ni netritwe chwng Tiprasa rok thangsa wngmani bisingtwino MLA bo 13 jon, birodhi dol neta, leader of opposition bo chini, kunu wanani kwrwi. Abono ang message rwna muchungo, jara pun masa bai rajnitik khainani muchungnairok, jara rubber phangsani rajnitik khainani muchungnairok, tini Tipra Mothano, Tipra Motha kagwi jara BJP joining rwnani hinwi uansuknairok, norok olo uansukano, aptwirok ta uansuk laidi. Ang khnao kwbangma jagao tabuk mannani somoi rogo borok BJP thangnai hinwi khnao. Kwbangma elaka rogono koyek din bo ang khnakha, baksa baksa Tipra Motha tongtwtwi pura orole government, BJP government se, ang Tipra Motha khaikha hwnkhe ani cherai chakri mangla, ang nok mangla, ang ban mangla hinwi borok baksa baksa BJP thangnani muchungwi tongo. Aro join rwna nai tongo, borokno ang kok kwcharnani muchungo. Hudda huddi ekta kok tongo, pandao, puila pandao khlai achuk kha hwnkhe mai upungwi ma chao, last pandao thang kha hwnkhe abo bekreng ma chao hinma hai. Tabuk BJP bai BJP se kundul. Borok borok se opungya, kamni seklaio. Ani Ambasa elakao bo Kali Puja ni bumung riwi 25-30 lokho taka rang nalai tongo. Borok borokno kwbangma contractor association rok swnamwi chalai tongo. Tei masa musu thangmani abo borokni bagwi belaino kopal birman wngnai. Tabuk hamchai phainani somoi, a jaga ta kuluk laidi, prolobono ta kuluk laidi. Chwng chini 13 jon MLA tongo, 18 jon EM MDC tongo, tamo wanan tongba. Jokhon chwng Greater Tipraland jokhon mannai, aphuru bebakno chini permanent solution ba chini constitutional right, chini odhikar man thangnai. Ang bagwi ang srai srai sanani muchungo lukurokno, jara chwngno bengainairok, interlocutor boko, norokni interlocutor buphuru phainai, norokni land buphuru mannai hinwi sungnairokno, abono norokno salsa salsa chwng jobab riglak, norokno jobab mannai hinwi ani asa bisas. Tei Abono last paithago ang koinani muchungo joto lukurokno chini Maharaja